Shonan, felis anochi, bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclay, contento cu bo ta join mi awe un biaha mas. Y manera semper mi tin invitadonan di peso cu semper ta duna bon informacion, esaki no ta un excepcion. Mi tin cu bisa bo cu ta por prome biaha, por cierto, desde cu e ta den politica, mi ke sa of tempo cu el a bira minister of ki programa aki a cuminsa. Mi no ta tene den programa nunca ainda. Mi ta spera pa ultimo bia y mi ta sigur cu esaki lo si ta e prome di hopi mas. Pero den caso ki ta Dr. Mervin Wyatt-Ras, nos minister actual di entre otro Salud y tambe Asuntonan Social y e tin mas cartera. Minister, feliz anochi y bon bini na nos programa anochi. Masha danki Tito, en berdad manera bo ta bisa mi no a yega binse cabo den programa pero bo ta bisa esaki ta e prome biaha y ban spera ke no ta e ultimo. Sigur sigur. Ban di biaha pa e prome pregunta, normalmente ora mi tin un invitado di prome biaha mi ta haci pregunta ken e persona ta, hopi hende ta wak pero no sa por den bo caso Truene sa, dus e ta gewoon no nos no tin ni hasi esei. Banda e mi tin un lista di pregunta pero awe mi a haña un informashon ku nos a raportá a kaba riba dje riba Notisia Kla ku ta hospital ku boso a haña entrega ofisial por fin despues di dies aña di e proyekto ku a keda kla. Mi tin ku komprondé ku esaki ta nifiká ku tur kos Di tabata bezig ta sea repará, rekonstruí òf traha nobo. Awoki si por bisa kompletamente ku e ta kla? Sí, masha danki pa e espasio Tito i sí en bèrdat esaki ta parti di salubridat no, e ta importante ku nos por finalisá algu. Hospital tin hopi aña ta bou konstrukshon i ampliashon. No nos a menshoná dies aña pero e ta kasi dieskuatro aña ku ta bezig i a yega na apertura di e entrada prinsipal no. Mi sa si ti ta ripará nos ta tin esei. Tambe tin diferente puntonan ku nos a keda di papia di dje i di finalisá tambe den hospital. I nos a yega ayera na e juridische overdracht no, dus ku E edifisio ta wòrdu traspasá pa gobièrnu i di gobièrnu, dus e ta di SOGA pa gobièrnu i di gobièrnu e ora pa hospital. Nos a hasi esei tambe, entrega di yabi. E ainda tin un par di puntonan pa wòrdu ahustá. Nos a traha tambe konhuntamente i nos a firm'é tambe entre e tres entidatnan ku ta SOGA, hospital i Gobierno cu cu un timeline tambe y cu tin diferente puntonan cu mester wordo finalisa tambe pa asina e por keda completamente cla. Ke men cosnan manera chikito cu ta un cosnan cu ta despues di aña pasobra ora un proceso di un construccion, renobacion dura asina largo bo tin vanzelf tin cosnan tambe cu ta despues ta daña atrobe. Dus un parti di nan ta e airco, un otro ta un clean room, ke men tur e partinan ei mester keda fine tune ainda. Sin embargo, lo máximo a wòrdu hasí i nos por konta ku un edifisio di hospital ku ta un bunita edifisio i ku ta kumpli ku standaard tambe, e mester kumpli ku standaardnan internashonal i ku e ora nos por, mi tin ku bisa gradisiendo tambe ku nos por traha huntu ku otro, no, pasobra den komienso ku Mi a asumí e responsabilidat komo minister. E koperashon, e e bo ta bisa e komunikashon en todo kaso no ta ta manera ku e mester ta i awor ki nos tin hopi bon komunikashon i ku nos por a yega na e e bo ta bisa e firma firma konhuntamente i tambe na e traspaso. Mi ta gradesido na e koperashon di tur, dus mi ta hopi kontento ku esei. Kiko na final e hospital a kosta pasobra esei ta tur e problemanan ku el a surpasá budget, e ta tin yen kos ta kaba e fout. Por fin, kiko ta e prijs placha ku e hospital a finalisá kostando Aruba? Bo sa kiko, Dangio di Bert a bisa ku el a kosta un biyon, esei no ta korekto. E tin su kostonan, e bo por bisa nos na final nos ta bai sinta huntu, anto nos ta yega na e E kontesta di esei, pasobra naturalmente nos mester hasi e kuentanan, pasobra ainda tin algun kos pa fine tune, pero siguramente no ta un biyon. I pero e ta un hospital ku bo sa ora ku bo tarda ku un Construccion y renobacion, bo ta haya tur soort di perikelen. Mescos un cas, bo keda, bo laga un cas keda para hopi tempo sin finalise, bo ta haya e gastonan ta bira mas y mas. Y mi ta lamenta cu el a dura asina hopi, pasobra ta un proyecto cu mester a keda cla den un par di aña Ok, e no y ta el a un tuma asina hopi tempo. E no ta un biyon, pero tin indicacion di cuanto hopi mas den porcentahe el a costa 30, 40% mas hopi y tin un idea di cuanto e ta no, no ta un biyon, ok, pero cuanto e ta mas o menos. Bon, mi ta kere na final di dia lo nos bai duna un suma, no? Mi ta haya voorbarig cu awoki pa mi duna algo na Tito, pero siguramente e ta algo cu nos tambe ta kier haya un berekening di dje y pasobra cu e ta na final di cuenta ta placa di pueblo, no? Nos tur a bai di acuerdo cu esaki y awoki locual cu ta e importancia ta cu pueblo por haci uso di dje y cu bo ta bisa tin un hopi presion ariba e cuido medico na Aruba, manera cu Tito tambe mes sa, nos tin cu mehora e calidad di cuido di nos salud y caminda cu tambe tin e, bo ta bisa, e diferente profesionalnan cu mester ser ubica. Dus tur esakinan ta posibel, pero tambe e hecho cu nos ciudadanonan por tog haci uso di e cuido akinan medico den hospital y finalmente den trankilidad, no? Pasobra ora cu bo ta den construccion e no tabata placentero y mi ta kere cu awoki si e por ta mas miho. Naturalmente mi ta kere cu sigur ta bay bin cierto aki aya cierto cosnan cu bo mester drecha pasobra cu ya ta un tempo largo cu a keda traha riba dje, pero mi ta kere e si e boluntad t'ey y tur hende ta bo sa ta wak den e mismo direccion nos ta yega mas na otro cu den comienso cu e tabata e caso. Ok. Laat mi bay pa e prome pregunta cu mi ta tin originalmente prome cu esey drenta. Despues di un aña den poder como minister, so bo ta di hopi aña den politica for di 2001, dus ta basta aña. Kiko bo ta konsiderá, bo persona ta konsiderá e resultado mas konkreto òf mas grandi ku bo por te ora aki mustra na pueblo? Sí, bo sa Tito, ora bo tabata, mi tabata parlamentario hopi aña, mas di 25 aña, i mi a kustumbrá di kritiká gobièrnu, dus semper e trabou di kontrolá gobièrnu. I awoki na momento ku nos a asumí e responsabilidat, nos tabata sinti di basta tempu ku e poder di kompra di un siudadano tabata hopi a disminuí durante e ultimo tempu. Tin raportenan tambe di Algemene Rekenkamer, di Algemene pero tambe di Raad van Advies ku ta mustra den un jaarverslag di 2023 ku ta mustra ku nos poblashon mas di 50% di nos hendenan ta biba den un situacion dificil y e ora nos a drenta gobernacion nos a atende cu mas bien nos grandinan no cu tambe ta un grupo cu ta vulnerabel den nos comunidad y e ora nos a hisa reparatietoeslag pa nos grandinan na cu 250 florin na mei, dus prome di trabou nos a bay parlamento y asina pasa e e asina yama begroting di binti binti seis, binti sinku, anto nos a aumenta e ora of duna e reparatietoeslag e ora na 250 florin y despues tambe na december y e aña aki atrobe. Pues esey ta un di nan, e otro ta locual cu ta un un. Tabata un peticion tambe di pueblo, tabata e lista positivo di medicina, cu tabatin hopi critica riba dje, hopi hende tabata yega na botica despues cu nan bay dokter, nan no por tuma nan cierto remedinan y tabatin hopi keho. Anto e ora nos a pone esey tambe como prioridad dia prome di mei di aña 2025 nos a logra cu e lista positivo aki a worde aumenta cu 129 medicina, despues nos a keda gradualmente aumente mas pasobra cu a base di e Reaccion di pueblo tambe cu nan a keda bisa bo sa tal medicina bo mester pone bek tal. Por spera mas cambio na presencia? Bon, awor ki nos a yega na despues di tres bia cu nos a cambi'e nos tin toch un lista cu nos no ta hayando remarca mas riba dje na e momento aki y pero e lista aki nos tin un comision di gobierno aja cu ta traha riba semper si tin cambionan. Aja ki men? E ta un comision di geneesmiddelen Aruba. Anto e ta zo e comision aki ta consisti di diferente profesionalnan riba diferente tereno, especialmente di cuido, no? Dus boticarionan, dokternan di cas, you name it, specialistanan. Anto nan ta e ora dicidi en cuanto di e. tipo di medicinanan aki. Dus no ta zomaar gobierno ta bisa bo sa kico mi ta bay pone tal medicina. E tin semper nan tin cu bo tin cu discuti over di dje. Entonces esey nos a haci y tambe nos a hisa e bijstand pa nos pueblo. Tabatin hopi hende ta biba den pobresa. Vooral kosto di bida a bira mas halto, e ta keda subi. Nos a purba yuda e grupo einan ku nos ta haya e grupo vulnerabel. Nos a hisa esaki di 450 pa 600 florin, e basis bo ta bisa bijstand. I pa muchanan nos a duna tambe schoolkinderentoeslag, nos a duna mayornan tambe plaka pa schoolgeld i tambe ora di muchanan mester bai skol, dus e pa kumpra schoolartikelen tambe nos a his'é na 250 florin. Ke men nos a kom tegemoet e grupo einan pa asina yuda ku e poder di kompra. Tambe nos a hasi posibel ku personanan ku tin un penshun ku ta òf ku tin un entrada e ora di ménos ku 30.000 florin, nan a haya e ora un deskuento di e di nan azv, dus el a bira di 5% pa 0%. Ke men einan tambe nos a kom tegemoet un grupo. I tambe pa loke ta trata e ciudadano tambe. No, mi tin mas otro cosnan, pero esakinan ta e cosnan mas di poder di compra. I tambe nos a duna mei miyon florin tambe pa Fundacion pa nos Comunidad, pa asina nan otorga pakete di cuminda na personanan vulnerabel, no. Pasobra nos tabata tin un tempo cu tin hopi hende cu dor cu nan ta come rond cu locual cu nan tin den nan cartera, e ora nan mester tambe un sosten. I e ora nos a hasi esei pa asina nos por aliviá pueblo di e, ya, di e sirkunstansia akinan. Duidelijk. E ministerio no ta un ministerio chikitu, e ta suena mas pisá den gabinete. Bo ta sinti, bo persona ta sinti ku bo tin sufisiente kontrol di tur e sektornan òf tin áreanan ainda unda ku tin bottleneck, tin kosnan ku ta pegá ku e komunikashon no ta ei manera ku mester ta? Osea, mi tin por ta mi kuminsá ku e área di salubridat públiko, ta un área hopi grandi, un área tambe ku ta ta tin nesesidat di hopi atenshon riba e área aki. Ora ku mi a asumí mi responsabilidat e komunikashon no tabata manera ku tabata deseabel, dus tabata tin hopi deskonfiansa, diferensia di opinion. Nos a inisiá ku un sondeo i tambe a yega na firma un MOU huntu ku e diferente zorgverlenersnan, tur e diferente organisashonnan ku ta representá dòkternan di kas pero tambe, dus HAVA, pero tambe e spesialistanan, espesialmente ku e spesialistanan nos a sera un MOU huntu ku hospital i IMSAN pa asina por elevá tambe e entrada di e spesialistanan aki pasobra na Aruba tòg kon ku bai bin e entrada di e spesialistanan no ta manera ku otro paisnan, e ta mas abou i e ora no ta atraktivo pa nos yu di teranan òf otro personanan establesé nan mes komo spesialista aki na Aruba. Ke nos a amplia esei. I tambe nos a hasi konhuntamente ku e dòkternan di kas. A yega tambe na e manera ora ku dòkternan ta referí pashèntnan, a yega tambe na sierto protokòlnan kon pa referí, kon pa verwijs e pashèntnan pa spesialista, pa asina yuda tambe dominá e wachtlijst ku tin, no. Pasobra esei tambe ta un keho hopi grandi ku mi a enkontrá, dus ku hendenan tin ku wara hopi tempu pa asina nan por mira un spesialista. Esei ta un siguiente pregunta ku mi ta tin. Dus e hopi hende ainda ta keha riba e lista di espera, falta di spesialista. Mi ta skucha den e kontesta ora ei ku tin kambio den esei. Esei ke men ku dor di tur e kambionan ei outomátikamente bo por spera un lista di espera mas kòrtiku òf kiko a kambia? Behalve esei, ku pueblo por kuminsá òf ta sintiendo e kambio kaba ku no tin hopi lista di espera mas. Nos ta bezig tambe pa nos ta ampliando, nos ta sigui amplia e kantidat di e praktijkondersteunersnan, e bo ta bisa esnan ku un edukashon di verpleging ku ta yuda e dòkternan di kas pa asina mantené e pashèntnan mas tantu posibel den eerste lijn. Dus nos ta fortifiká e promé liña di kuido. Pa asina bo por evitá tambe ku e listan di espera. Banda di esei e protokolnan, nos tin speransa ku esaki por yuda. N'e otro banda nos tin sí e problema di kapasidat di medikonan spesialista pasobra nos no tin sufisiente i nos poblashon manera ku Tito mes ta ripará a krese bastante durante e último tempu. I ainda tin lista di ainda tin e kritika. Di lista di espera pero No mes hopi ku ora ku a subi komo minister òf kon esei ta wòrdu? Sí, laga nos bisa e e problematica di lista di espera tabata mi ta kere forever. Di tempo mi a drenta den politica e tabata un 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 problema pasobra nos no tin e suficiente specialistanan. Awoki nos meta ta pa disminué y naturalmente door di e ehercicionan cu nos a haci nos ta spera cu e tin un efecto positivo y nos ta keda si. Anto esei tambe ta un den koperashon ku AZV, ku hospital tambe nos ta bezig tambe pa wak kon pa trèk aan tòg personanan, nos yunan di tera pa bin traha bèk no. Pasobra hopi biaha nos ta haya dòkternan spesialista ku ta bin di otro pais, nan ta djis keda un par di luna, bai bèk, keda bin, bai bin, anto e ora no tin un bo ta bisa un stroom fiho ke men nos ke keda fortifiká esei pa asina nos por baha en bèrdat e lista di espera aki. Como ta haci midi e e cambio si berdad e lista a bira menos of tin menos keho dor cu bo ta haña menos zundra of tin un forma cu bo por echt structuralmente midi esaki cu bo sa cu oh loke bo a implementa en berdad a yuda y no solamente pasobra mi ta hañando critica mas pero cu cosnan en berdad ta bayendo miho awor. Sí, bo sa e tin biaha bo ta ora ku bo zòrg ku nos pashèntnan ta keda mas na e dòkter di kas, bo ta haña krítika tòg, no? Pasobra nan ta bisa, mi ta bai, mi no por bai seka e spesialista. Ke men nan ta keha den e sentido einan. Sin embargo, bo ta bai wak e ora den, juist, nos kultura ta asina i tambe e ora nos ta bai wak a lo largo serka e diferente spesialistanan e ora na e kantidat di bo ta bisa pashèntnan ku nan tin. Nos ta bezig trahando tambe na e mas transparensia, e MOU ku nos a firma lo trese mas transparensia tambe pa e kantidat di pashèntnan ku un spesialista atendé. Pasobra na e momento aki AZV no tin bista presisamente kuantu nan ta. Anto e ora bo por yuda mitigá, bo por stimulá e ora un desaroyo. Ke men Mi ta kere ku si nos tur den den e mundo médiko ta konsiente di esei i un sostené otro, un komuniká ku otro, un tin mas struktura einan, e ora bo por mitigá mas e lista di espera. Mi no ta bisa ku nos ta solushoné kompletamente, pasobra bo ta keda ku nos hendenan na momento ku bo kier wak un spesialista hopi biaha bo no kier warda. I esei ta e keho tin biaha ku mi ta haya te ainda kaminda ku tin persona ta bisa Mi kier hasi un test of mi kier wak un specialista, mi tin cu wara un of dos luna of tin di nan. Awo, tin di nan, nan, nan tin cu spera menos, pero otro nan tin cu spera un tiki mas, anto e ora bo ta haya toch e critica. Dus mi ta kere cu door di bon informacion y door di keda wak e, bo ta bisa e problematica aki y discutié tambe y tin e bon comunicacion entre e E dos bo ta bisa entidadnan bo por logra esaki. Un punto tambe ta cu ora hende bay por ehempel e spoedeisende hulp, por ehempel si un hende bay na IMSA ora cu e bay hospital e tin cu haci mesun testnan di nobo. Anto e ora esey tambe e persona e ora otro hende mester wara pa e mesun persona ey haci e mesun testnan. Anto eynan tambe tin puntonan cu nos mester traha riba dje. I esei tambe ta algo ku ta den riba e lista en todo kaso di prioridatnan ku nos tin ku bai traha riba dje konhuntamente entre e dos entidatnan aki. Komo parlamentario bo persona semper ta basta kritiko riba e preshon ekonómiko ku ta kousando mas problema den den áreanan sosial, adikshon, depreshon. Awe komo minister kiko bo persona a hasi konkretamente pa juist mitiga tur esaki? Bo sa e situacion economico ta keda pone un presion riba e diferente areanan. E prome cos cu mi a haci tawata ta pa mehora e poder di compra, dus den e sentido di duna nos hende grandinan un tiki mas den nan cartera. Suficiente? E ta suficiente? E no ta suficiente. E ta algo pa yuda, pasobra bo tin personanan cu ta biba aki na Aruba cu no tin e pensioen completo, no? Personanan cu Foral inmigrantenan ku a bin no tin e nan no a build up sufisiente pa asina nan por haya e penshun kompletamente i nan ta e personanan ku hopi biaha ta sufri. Pero den sentido einan e ta importante ku nos tin e tambe e fasilidatnan. Por ehèmpel pa nos grandi, mi por bai uitgebreid no, nos grandinan hopi di nan ta ke permanesé den un ora ku nan bira mas grandi pasobra nos komunidat no solamente e problema ekonómiko pero nos tin chronische ziekte, nos tin malesanan. Laat mi keda un rato riba e parti konkreto di kiko a logra hasi awor aki pa mitigá e parti di preshon. Ah, ok. Dus, manera m'a bisa, lokual ku m'a menshoná ta e parti, dus plaka den kartera. Na e momento aki, konhuntamente ku Minister di Finansas, nos a traha na un koopkrachtplan, unda ku nos a haya sosten pa ku esaki i den esaki tin sierto ehersisionan ku lo wòrdu hasi pa stipulá tambe. Nos lo kuminsá tambe ku reunionnan pa asina fiha tambe e bestaansminimum, no? Dus e mínimo ku un persona mester den su kartera pa e por sobreviví i tambe bo por bepaal tambe e armoedegrens, e límite di pobresa. Anto e ora pa bo bai duna tambe pueblo loke e tin mester. Nos ta bezig tambe pa loke ta trata e hendenan ku tin un limitashon, muchanan ku tin limitashon di sero pa 18 aña, ku ta algu konkreto. Nos no a logr'é ainda pasobra ta den lei, e lei ta hopi leu kaba. Nos a kuminsá den desde ku nos ta den gobièrnu huntu ku nos prome minister nos a inisiá e proseso aki. Awoki e lei ta na Directie Wetgeving i pronto Mi ta spera anto pa rond di yüni e lei aki lo por bai parlamento pa asina wòrdu pasá i ora e personanan ku tin un limitashon un òf otro limitashon nan por haya un sosten finansiero tambe pa for e gobièrnu pa asina e mayornan por ehèmpel por paga nan tèst, por paga fisioterapia, por paga otro terapeut, por paga kinderopvang, por paga kuminda asta i materialnan, instrumentonan nesesario pa e muchanan aki. Dus esei tambe ta algu konkretamente pa mitigá. Tambe awoki nos ta pa loke ta trata nos adultonan mayor ku tin un ku e kantidat lo krese eksponensialmente. Dus na e momento aki nos hende 27,2% di nos siudadanonan tin 60 aña pa riba. Ke men aki un par di aña ta bira mas i nos ta tambe. E nan taba bo sa si ku nan sosiedat ta Sí, esei ta un kos práktiko. Sufisiente invershon real den sistema aki. Sí, awoki, dus lokual ku mi a bisa, lokual ku nos a duna na e reparatietoeslag no ta sufisiente. Dus awoki nos ta konhuntamente ku AZV, ta nos partner einan, Directie Financiën, i huntu ku nos Prome Minister, huntu ku Minister di Financiën, nos ta bai traha un plan, no un plan, un lei, e ta bai ta un lei di langdurige zorg, pa asina nos por paga pa e personanan haya e kuido duradero. Dus ke men. Pa ki tempo e lei ei por sobra? Hopi ta bira contento, pero it could take some time. Si, lei semper ta tuma tempo. Tin un idea cuanto tempo e por tuma por ta? Un lei ta tuma hopi biaha den seis pa un aña, seis luna pa un aña. Ke men nos ta den inicio di esaki, nos a haya advies caba di Directie Financiën. Den e momento aki nos lo bay inicia e ora cu e lei mes, anto na momento ku e keda kla mi ta kere ta tuma tres kuater luna pa e keda kla mes den e proseso p'e bai Directie Wetgeving unda ta tuma tambe dos pa tres tin biaha dos luna anto einan p'e bai Parlamento pa Dus posiblemente otro aña mitad di otro aña por ta nos por konta ku e lei aki pa yuda un sosten konkreto pa nos hendenan. Pueblo tambe ta mirando y por aki den Corant casi tur dia aumento den caso di violencia domestico, adiccion, problema mental. Tin hopi bo ta sinti cu nos ta perdiendo e bataya aki. Mi pregunta specifico, nos a perde e bataya? Nos tine den man ainda? Kon minister Duarte esaki? Sí, abuso maltrato ta un problema ku kada biaha ta bin padilanti. E ta un problema struktural, e ta un problema ku nos mester kumpli tambe ku leinan. Nos a kambia hopi lei, sinembargo nos mester kumpli ku tratadonan internashonal. Nos tin e tratado di Istanbul ku ta kontra violensia di hende muhé. Esei nos ta trahando na dje. Nos ta tin kombersashonnan. Mi mester a representá e Reino Hulandes na Nos ta tin un reunion na Genève pa asina nos por raportá tambe na Nacionnan Uní i awoki nos ta bai hasi tur lo posibel konhuntamente ku Departamento di Asuntonan Sosial tambe pa nos por ratifiká e bo ta bisa e tratado aki kumpli kuné. Pero nos tin diferente puntonan ku nos mester hasi. Nos mester kambia sierto leinan, nos mester tambe zòrg ku e shelter esei ta nos prioridat pa nos trese un kambio, mehorá e shelter ku nos tin awoki. Tin el a bai hopi atras i nos komo gobièrnu a pone sierto suma den presupuesto pa yuda, pero e no ta sufisiente. Ke men nos ke bai ègt fortifiká esaki pa asina nos por kumpli tambe na momento ku nos tin ku bai ratifiká e tratado aki. Nos ta bezig tambe ku Departamento pa Asuntunan Sosial pa bin ku un meldpunt. pa asina personanan ku ta wòrdu maltratá, ku ta víktima di violensia doméstiko, nan por raportá einan i e ora tambe bo ta haya sifras i bo por zet op e ayudo na un forma mas efektivo, pasobra na e momento aki e ayudo no ta un ayudo ku e mester manera ku e mester ta. Ta wòrdu hopi hasí, sinembargo, nos mester ainda mas pa asina fortifiká e ayudo aki. M'a tende hopi kos positivo, pero mi pregunta ainda no a wòrdu kontestá, dus ku si bo ta sinti ku unda e problema ta, si nos a pèrdè kontrol òf si nos tene ainda bòi kontrol, kiko e kontesta espesífiko ta? Bon, nos, laga nos bisa e control nos a perde hopi tempo caba, pasobra si, si nos no tin control riba dje, nos no mester haci tur esakinan. Dus, e ta importante cu n'e momento aki nos ta tuma stapnan. Bo tin cu tuma stapnan pa bo cumpli, pa bo, pa bo por logra tambe, no. Dus, e ta keda cu nos mester traha na e concientisacion di nos pueblo. Esey ta un punto cu hopi biaha nos ta traha riba dje, pero tin biaha di un of otro manera e ta zwak af. Y e instancianan tambe, esey ta un reto cu semper ami ta tin, bo bo mes conoce mi Tito, den semper den tempo cu mi ta den parlamento tambe, semper mi a boga cu e cooperacion. Instancianan mester traha hunto. Anto esey te ainda nos tin cu bay echt fortifica E koperashon, pasobra ora ku bo lag'é lòs un ratu, e ta bolé zwak af. Nos mester ègt traha huntu pa na momentu ku e kliente, e persona ku ta víktima, yega serka bo, e no ta asina aki ku bo ta bisa, ah no, bai na e otro porta, bai serka esei, bai. No, e mester tin un kaminda ku e ta yega, e ta haña yudansa, abo bo ta mand'é un kaminda fiho ku e ta bai i e por haña yudansa. Anto einan te ainda. Mi, si mi wak bon, nos ta faya, nos mester mehora esei. Mi ta kere, i esei tambe ta mi compromiso tambe pa asina, mi no ta kere mi ta bay dreche 100%, pero at least si nos tin diferente cosnan in place, si nos por zorg cu e persona at least ta wordo scucha i e por bay un otro, un, ser referi na un instancia, e por wordo, e por haya su sosten, mi ta kere ora nos ta yega basta leu cu otro. Ya na parti final di e programa hopi hopi pregunta keda ainda pero mi ta bai invita bo persona un biaha mas sigur. Algo di ku nos a kuminsá kuné algo mas personal. Bo persona tin mas di binti aña den politika. Kiko ta diferente den bo estilo komo minister kompará ku tempu bo persona tabata parlamentario fuera di lo Lo obvio cu un e trabou ta mas pisa, gana mas placa, bo tin mas trabou, pero kico bo forma di maneho ta diferente compara cu prome? Bon, e e trabou como parlamentario, como haci cu hopi cariño y honor, e tawata mas bien pa mi tambe traha varios leynan, no, ley iniciativa, pasobra ami ta kere den cambio, si mi no ta kere den papiamento so, mi ta kere semper den. Bo tin ku hasi algu, bo tin ku tuma akshon. I esei tabata e tempu ei kaba. Dus ami nunka tabata parlamentario ku ta djis kritiká un hende djis for dit. Mi ta hasi. Awoki, anto un poko di un hende ta kòrda mi ku semper ora ku mi tabatin reunionnan yen di hende den reunion pasobra mi tabata gusta uni tur hende pa nos por ta riba e mesun liña. I awoki komo minister mi a inisiá Tambe ku uniendo persona, uniendo e vèlt ku mi ta traha den. Kambia solamente e nòmber a kambia. Einan, einan, dus mi a keda den e sentido ku mi ta haya hopi importante ku esnan ku ta traha na pa un kousa mester ta uní ku otro, nan mester wak den e mesun direkshon. Pero si lokual ku mi ta hasi hopi, hopi, hopi awoki, anto esei mi ta ripará den e resultadonan tambe, mi ta hopi lokual ku tin e problema mi sa e kaba. Un tin mester hasi mucho estudio. Bo tin ku hasi. Bo tin ku bo tin ku yega na kosnan konkreto, bo tin ku trese kambio, bo tin ku zòrg pa e hende tin un mihó bida, bo tin ku zòrg pa e bo por yega na e solushon i no keda studia, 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 pero bo tin ku yega na akshon. Parti final, mi a skucha hopi kos positivo, mi a skucha algun kos ku ta zona mi ku e ta por ta wishful thinking, e ta ambisioso. Bo persona tin un aña awor komo minister, falta 3 aña ainda, provided ku tur kos kana bon. Bo ta sinti ku tur loke a wòrdu menshoná awenochi tin mas kos pa hasi. Por logr'é òf lo logr'é, sigur ku lo logr'é den e tempu ku bo tin ainda pendiente komo minister? Sí, laga nos bisa nos tin hopi meta. Como como minister tambe bo ta semper ora bo tin bo ta traha bo presupuesto e ta un momento ku bo ta evalua i bo ta pone op een rijtje kiko bo ke logra. Anto lokual ku ami ta. ta bai hasi e siguiente temporada pasobra nos a yega anto hasi hopi kos pa pa nos pueblo pero awoki nos tin ku pone lokual ta prioridadesnan anto esei mi ta den dje awoki ku esnan ku ta rondona mi ku ta traha huntu ku mi mi ke gradisi nan di kurason e tur e profeshonalnan tur e personanan di di esun ku ta bari e luga te na esun ku ta duna mi e e bo ta bisa e sosten bo ta bisa di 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 konosementu i esun ku ta hasi e PR, e esun ku ta kana ku mi i ta sostené mi, te hasta e shofèr. Dus tur hende tin nan granito den lokual ku nos ta hasi i gradisiendo tambe gobièrnu, mi koleganan tambe pa semper pa koperá. Mi ta kere nos tin hopi kos pa hasi, nos tin hopi metanan, por ehèmpel riba tereno di nos adultonan mayor, mi tin hopi puntonan ku mi ke logra, kalidat di kuido mi ke logra. Pero pregunta ta dus si tur e konan ku a wòrdu menshoná ta gepland ku lo tin ku sosodé a prek, por ehèmpel fecha ku no ta bisa ke nos a tene tur hopi idea pero ya nos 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 sa si nos ta logra nan ora ku mi kaba aki ku a tres aña. Sí, lokual ku nos tin nos nos tin un plan dus nos pa kada di e so mi tin kuatro tereno basta grandi i por ehèmpel pa asuntunan sosial nos a traha un beleidsplan. Dus nos ta nos tin ku bai present'é ainda na den e siguiente tratamentu di presupuesto nos ta bai present'é. Pa salubridat nos tin un plan, pa asuntu di nos adulto mayor nos tin un plan i pa verslavingszorg nos ke logra tambe ku nos tin un lugá unda ku adiktonan ambulante tambe por wòrdu opgevangen. Ke men nos tin diferente planes, puntonan i pa mi mes mi ami semper ta kere no pone hopi meta, pone un par di meta ku bo ta logra. Anto mi ta kere di e ora ku nos presentá esei tambe na den den Staten, nos lo pone tambe e puntonan di prioridat ku mi kier logra den e tempu binidero. Pasobra mi ta kere ku e ta importante ku nos pueblo ku nos tin bo ta bisa ki bal bo ta papia hopi of bo ta studia hopi pero bo no ta duna nos pueblo bo ta bisa un desaroyo konkreto dos kosnan ku nan por bai dilanti den dje anto esei ta e meta i mi tin tur konfiansa ku esnan ku ta rònt di mi i ku e gobièrnu ku nos ta den nos por logra kosnan bunita pa Aruba. Duidelijk, mi kier agradeci minister pa a tuma tempo pa bin kinan a contesta preguntanan mihor ku ta posibel. Kier agradeci bo y desea bo exito pa e lista largo di cos cu tin pendiente y spera cu berdad ora nos conversa atrobe den e siguiente biaha cu bo bisa mas cos a logra y cu e lista ta bira chikito y tin menos keho cu tin awor aki. Un bia mas, masha danki. Masha masha danki pa e espacio y danki tambe pa haci posibel cu pueblo por scucha nos y danki pa tur esnan cu tuma nan tempo pa scucha nos hoy nochi. Danki. Tabata minister di entre otro asuntonan social y tambe salud. E ta atende tambe problemanan di adulto mayor. E tin un cantidad di lista di cos hopi largo pero e dos ta mas primordial. Mi a haci preguntanan cu mi ta kere cu ta necesario cu hopi hende ta haci pregunta pa caya. Usa e informacion cu bo a haña awe un forma responsabel, asimil'e, us'ele y asina nos ta yuda pa hiba Aruba mas dilanti. Pa ora aki esei ta mi programa. Mi nomber ta Tito Laclay. Desea bo un feliz anochi. Te despues.